Nā, ko te ahurei o Te Tai Tokerau te ahurei kapa haka auroa o te katoa o te rohe. Neke atu i te 40 tau ngā kapa haka nō ngā kura tuarua o te rohe o Te Tai Tokerau e tū ana ki te atamira ki te whakatairanga ake i te ahurea Māori. Ahakoa ko te whakataetae te matua, ko te whakangahau noa rānei. Heoi anō, i tēnei tau i kōmitimitihia ēnei āhuatanga e rua kia tū ai he ahurei nui taioreore, anei rā a Harata Brown. Hako te marangai. Maranga tonu ana ko ngā kapa kura tuarua o Te Tai Tokerau. E, ko te tuku i tō rātou katoa i runga i te whatārangi, koia pū, ā, ngā waiata, ngā hītōria, nō ngā waiata rōngonui o te kāinga nei o Te Tai Tokerau, ā, ka kite atu, ka mutu, kia hari, kia koa wā tātou tamariki. Ko ngā kaiwāhi i te papa tūwaewae, ko te kuaka mārangaranga arā, te kāreti o Kaitāia. He mihi nui tēnei ki ōku kaiako me ōku kapa mō te tū i tēnei rā. Huakina te whare o te kura o Tōra, huakina, huakina. Hakoa te wairua whakawhanaunga. Arā ngā mea whakamīharo mā ngā ākonga i tua atu o te haka. Te kai me te Kanikani. Te pai o tēnei kaupapa, ko ngā kai, āe, me te, me ngā kapa haka. He rangi haka hirahira hei tuitui ai i ngā tamariki mokopuna o te Muriwhenua o Te Tai Tokerau whānui, o Ngāpuhi nui tonu. Ā, nā ngā whiu a Tāwhirimātea arā ētahi kura e kore e tae ā-tinana mai. E toru nei ngā kura kua whakakorengia i tā tātou kaupapa i te rā nei nā te kaha heke mai o te ua, te waipuke me ērā huarere katoa e hurihuri haere ana i Te Tai Tokerau nei. Engari e ngana tonu ana ngā kura ki te taetae mai ki te tautoko i tēnei kaupapa. Hei āpōpō ka tū ko te wāhanga whakataetae ara ko Tokihi ki tua e kōwhiri ake ko wai ngā kura ka whakakanohi i te rohe ki te whakataetae ā-motu. Hārata Brown, Te Karere.